Omonto oche ogotebi ng'a ee ninche nkore gento gete, genda ngomotebi ng'a ng'a ebudget mwaetie egento ekio, gekororekana naende toche togekore. Such that bono omonto oyo natagekora, tari ere togo blame, igo togo blame ena because abeke buna bono omweshimiwa Simba, omo MCA ase goetia ebudget, omonto ogo execute gose okokora egasi eywo na omo omogavana, tari mo MCA. Ekero parliament yaetiri, omonto ogo execute ne president. Bono epresident aye nogopush ng'aki ebinto biane mbirakorwe igaa. Naende tari lasima ogende ase epresident. I can tell you, oboraro bwa Nyamache seito, oboraro boria oroche bwakorwa aria seito Nyamache, igo bwaira 2 years, lakini ekero twaimokete privately enchera gete togakora amang'ana ake chini chini na kogenda ase professional under the department of kera, we got two eyemo nero ere in the pipeline naende chipipe yaani ere chitaracha. So tari lasima ng'a ogende ase epresident egento kiago kemanye gokorwa. Lakini gese koba ng'a nkere ase ebudget, nabo ge chibesa chiria chirogo chigokorwa kulingana buna ora push. Inye.